Bismillahirrahmanirrahim. السابع إذا فرغ الشيخ من شرح درس فلا بأس بطرح مسائل تتعلق به على الطلبة يمتهن بها فهمهم وضبطهم لما شرح لهم، فمن ظهر استحكام فهمه له بتكرار الإصابة في جوابه شكره، ومن لم يفهمه تلطف في إعادته له. Yang ketujuh daripada adab seorang guru ketika memberi pelajaran kepada muridnya, إذا فرغ الشيخ, apabila selesai seorang guru, من شرح درس, daripada menerangkan pelajaran, فلا بأس بطرح مسائل, maka tidak mengapa dengan mengajukan beberapa masalah, تتعلق به, yang berhubungan masalah tersebut dengannya pelajaran, على الطلبة, kepada para santri, يمتهن بها, yang menguji oleh guru dengannya masalah tersebut, فهمهم, akan kepemahaman mereka itu santri, وضبطهم, dan daya ingat atau daya tangkap mereka itu santri. لما شرح لهم, bagi apa yang telah diterangkan oleh guru, لهم, bagi mereka itu. فمن ظهر استحكام فهمه له, maka siapa yang nampak kuat atau kokoh pemahamannya, له, bagi apa yang telah diterangkan oleh guru, بتكرار الإصابة, tanda atau bukti kuat pemahaman, بتكرار الإصابة, dengan berulang atau sering menjawab dengan benar, atau sering benar pada jawabnya. شكره, niscaya mensyukuri oleh guru akan man tersebut. Makna mensyukuri nyoe lam bahasa inoe memberi apresiasi. ومن لم يفهمه, dan barang siapa yang belum paham akannya, تلطف, niscaya bersikap lembut ianya guru pada mengulanginya pelajaran, له, baginya man tersebut. Jadi musannif Ibnu Jama'ah, muallif kitabnya bernama Ibnu Jama'ah. Beliau termasuk salah seorang ulama yang memiliki akhlak yang cukup bagus, yang diberi umur panjang oleh Allah sampai 94 tahun. 94 thon umu, sampai udép gobnyan 94 thon, pengarang kitab Tazkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim. Ya, yang pengarang kitab membicarakan tentang akhlak penuntut ilmu yang bermazhab Syafi'i. Kitab nyoe, tanyoe lam kurikulum, karena jameun kon geupeubuet Ta'lim Muta'allim. Padahai Ta'lim Muta'allim, pengarang Ta'lim Muta'allim kon ureuëng bermazhab Syafi'i, tapi bermazhab Hanafi. Ha, na bupu sih, sabab berkenaan tentang masalah adab, hana beda biasa. Kon masalah fikih. Tapi nyoe pegangan fikih hanya tacok dalam Ta'lim Muta'allim, harus berpedoman kepada mazhab droe dan mazhab Syafi'i. Tapi meunyoe Tazkiratus Sami' yang geukarang oleh Ibnu Jama'ah Al-Kinani, nyoe ureuëng bermazhab Syafi'i. Dan geukarang kitab nyoe saat umur beliau 33 tahun. Jadi, salah saboh penjelasan yang disampaikan oleh Ibnu Jama'ah, nyang keuh yang sedang geutanyoe bacakan beungoh nyoe, bahwa salah saboh bentuk etika seorang guru ketika mengajar, watée saat geumeungajar, beuna geuajukan pertanyaan atau masalah-masalah untuk mendeteksi dumna tingkat pemahaman santri terhadap pelajaran yang ka lheueh geuberikan. Jadi, bék trok keunan u balée, baca aju kitab, piôh aju pat nyang ka lheueh reuncana piôh. Aleuh nyan preh trok watée treun, jak treun laju, hana teumanyong sapeue hana. Sabab tapreh teumanyong lé santri, hana peue tapreh. Ulah ureuëng beuet akhé jameun sapeue tatanyong lé. Jadi, tatanyong di tanyoe, tabalek tanyong. Tapreh tanyong di santri, si hana ju tatanyong di tanyoe guru. Ha, teukeudi pertanyaan-pertanyaan atau talemparkan padum-padum boh masalah yang memiliki hubungan dengan pembahasan yang sedang dikaji atau sedang dibahas. Nyan meumandum merupakan bahagian daripada pembelajaran untuk meningkatkan kemampuan santri dengan berbagai macam cara, kon hanya dengan sekedar membaca pelajaran. Karena fungsi seorang guru kon hanya menyampaikan ilmu. Guru juga harus berfungsi sebagai pengarah. Guru di samping orang yang menyampaikan ilmu, juga pengarah, mengarahkan santri. Juga motivator, bisa menjadi penyemangat, ureuëng nyang bri seumangat kepada santri. Jadi, kon hanya tugaih menyampaikan ilmu. Tugaih menyampaikan ilmu. Bak radio pih na ileumèe dum. Tinggai tabuka radio mantong, tabuka YouTube. Jadi, harus seorang guru harus menjadi pengarah. Pengarah nyoe hana teuntèe sama. Nyoe ileumèe nyang geusampaikan, na ureuëng saboh lokal 40, ma 40 sama nyang geusampaikan. Tapi nyoe pengarah, ha, mengarah. Bagaimana seorang guru mengarahkan murid? Nyoe kan tergantung, harus geukalon kepada kemampuan murid dan tabiat murid. Ha, maka sikap seorang guru jangan hanya menyampaikan ilmu saja, juga harus mampu mengarahkan dan memotivasi, sehingga guru nyoe juga seorang motivator. Jadi, ketika ka selesai daripada memberi pelajaran, ha, mengajukan beberapa masalah kepada santri atau murid untuk menguji kepemahaman dan dhabit. Dhabit nyan ingatan, ingatan atau daya tangkap bagi apa yang telah diterangkan oleh guru tadi. Setelah diberi, diajukan beberapa pertanyaan, beberapa persoalan yang berhubungan dengan kajian atau pelajaran untuk menguji daya tangkap murid, siapa yang nampak dari mereka itu kuat pemahaman. Kuat pemahaman bukan dalam arti kata ketika diajukan pertanyaan atau masalah, lantas dijawab dengan cepat, sudah dianggap kuat pemahaman. Kuat pemahaman itu harus dibuktikan dengan tikraril isabah. Tikraril isabah, berulang-ulang tepat pada jawabannya. Kali-kali sigoe dua goe. Na padum goe tapeugah pertanyaan, sabe beutôi jaweueb, hana salah. Nyan menunjukkan istihkam fahmi, kuat pemahaman. Nyan murid nyang lagèe nyan syakarahu, geusyukuri lé gurèe akannya murid. Makna geusyukuri kon hanya sekedar mengucapkan terima kasih. Kon meunan makna jih. Mensyukuri nyoe berarti memberi apresiasi. Ha, geubi apresiasi, geupeuék seumangat lom. Ha, bèk watèe na murid carông, peufép. Ladôm na cit guru lagèe nyan hanjeuet carông murid. Lé keupeue cit seumeubeuet hom. Seumeubeuet murid hanjeuet carông pih. Man carông murid nyan ka beungèh, ka geupeufép. Nyan hana beutôi cit. Ha, jadi murid nyang kuat pemahaman nyan harus geubri apresiasi kepada murid tersebut. Wa man lam yafhamhu, dan murid yang belum memahami akannya, talattafa fi i'adatih, bersikap lembut guru pada mengulanginya. Guru lahu, baginya si murid. Ha, murid nyang agak lambat siangén, ha, nyan lé gurèe pun harus bersabar. Inan keu ujian bagi gobnyan. Nyoe murid carông mandum ka mangat that. Mangkana hana sama mandum murid, hana sama mandum manusia. Jadi inan keuh kesempatan guru untuk melatih kesabaran. Sabar dalam mendidik, geuanggap laju nyan aneuk geuh. Meuseu nyan aneuk droe, teuk mungkin hana tapeurunoe. Watèe ka bangai, cok tatik lam krueng bèk tapeubeuet lé. Ha, jadi harus talattuf, bersikap lembut. Karena geutanyoe biasa taanggap murid nyoe ureuëng nyang butuh keu geutanyoe. Ketika taanggap murid ureuëng nyang butuh keu geutanyoe, watèe saat meuulang-ulang tapeurunoe hana mampu, hana bisa, membuat tanyoe rasa jengkel. Terasa jengkel, kadang-kadang beungèh. Tapi seubalik jih, meunyoe taanggap murid nyan ladang amal, ladang untuk tanyoe beuramal, nyan deungon ramé murid nyang kureueng peumahaman, lambat lambat IQ, lambat pemahaman, semakin senang nyoe, kon semakin jengkel. Karena taanggap semakin banyak ladang beramal. Jadi sikap seorang guru kepada murid, yang beutôi sikap guru keu murid menganggap murid nyan ureuëng yang memiliki jasa bagi seorang guru, sehingga guru ada tempat untuk menyalurkan ilmu, memiliki derajat yang tinggi di sisi Allah karena gobnyan sidroe muallim, ureuëng yang mengajarkan ilmu agama, karena jasa seorang murid. Karena murid item beuet, karena murid item meurunoe bak tanyoe, maka tanyoe na peue tasampaikan ileumé. Meunyoe hana soe beuet, bak soe neuk sampaikan ileumé? Taceuramah di sidroe teuh, meuinoe mangat bacut. Hana soe beuet tapudeb. Pudeb siaran langsung ju live. Soe nonton, nonton, hai nonton tan, pokok jih tanyoe ka ta live ju ilée, ha. Taduek sagoe bintéh, tapeuhadap ju kamera HP, tacok ju live bak Facebook, seumeubeuet ju lam sidroe teuh. Nyan meunyoe jameun nyoe ka mangat bacut. Meunyoe jameun ngon soe iba keudéh u Banda teuh meunyoe lagée-lagée nyan. U Banda kon keu ulok nga trok Banda, rot barat Rumah Sakét Zainal Abidin. Rumah sakét jiwa, keudéh imé. Peugah di kapungon. Jadi cara taanggap jih supaya geutanyoe mangat peurokheun hana membuat, hana merasakan jengkel, anggap murid nyan ureuëng yang memberi, yang membuka, memberi kesempatan ladang beramal keu geutanyoe. Nyan lagée nyang taanggap hana rasa jengkel nyan. Ha, inan lôn kalon nyan, sikap lagée nyan geuamal lôn kalon di Yaman. Di Yaman, para habaib deh ataupun masyayikh di Yaman, lôn kalon hubungan ngon murid lagée ngon aneuëk geuh. Lagée ngon aneuëk hubungan ngon murid. Di kon geuanggap murid nyoe bawahan atau suruhan atau lagée ureuëng keureuja, geuanggap murid lagée keuluwarga sendiri, lagée aneuëk. Jadi, meunyoe bak tanyoe beda cara anggap nyoe bak tanyoe. Jih na pat ibeuet gara-gara lôn, ha, tanyoe peutunyok bak droe. Nyan hana gét sikap angkuh. Pat ibeuet jih ituri aleh, ha, jih ituri aleh ba ta sa, nyang ituri huköm isim mufrad, ha, ituri nyoe, ituri jih, gara-gara kée, ha. Tanyoe meunyoe bak tanyoe peutunyok droe. Nyan hana gét lam agama, angkuh kheun, takabbur. Ileumé ata Allah Taala, peue tapeutunyok droe teuh. Nyang gét sikap jih, seorang guru menganggap bahwa dia memiliki martabat di sisi Allah, memiliki kemuliaan karena ada orang yang mau belajar. Lôn mulia di sisi Allah, lôn geubri pahala di sisi Allah karena item beuet bak lôn. Jadi taanggap murid nyoe sebagai ladang amal geutanyoe. Jadi meunyoe lagée nyan sikap dan prinsip, han membuat tanyoe jengkel ketika na murid yang kureueng pemahaman, harus taulang-ulangi pelajaran kepada murid tersebut. Maka inoe kheun talattaf. Talattaf nyan bersikap lembut, bék bersikap keras. Nah, meunan salah saboh bentuk bagaimana supaya bisa mengontrol hati lé seorang guru ketika mengajarkan, menghadapi murid-murid atau santri yang tidak sesuai dengan keinginan seorang guru. Ka, cuma nyang teungoh tabeuet nyoe mamandum adab tentang guru. Ha. Tapi nyang ikot beuet leubeh le nyang kon guru. Ha. Jadi nyang mantong dua goe pertemuan teuk kan baru habéh adab tentang guru, baru tamong adab keu santri. Meunyoe deungoe ilée na anggap mantong neupeutajam bacut, ha, karena inoe kan teungoh ngetren peutajam-peutajam jameun, ha. Ha, ngetren peutajam jameun. Makna teungoh ngetren peutajam jameun udeb bak masa 2019, tapi sang-sang lagée bak 2040. Ilôn baroe lôn istirahat cek uroe lôn beudôh, kok jai ureuëng ka abéh tuha. Ban lôn buka HP, ureuëng ka abéh tuha mandum. Jadi na aplikasi bak HP roh hana teupeu karena hana HP daya. Na aplikasi bak HP peutuha droe. Ha. Jadi baroe ban lôn beudôh, ban lôn buka WhatsApp, lôn kalon bak stories, bak Instagram, bak laén-laén lah dum, ka abéh tuha dum ureuëng. Ha, jadi na aplikasi untuk melihat kiban seugambaran foto tanyoe, edit foto kan. Tanyoe tu 2050 kiban hi teuh. Ha, pun ahi ngon nèk teuh. Nah, hi. Ha. Jadi, watèe lôn peugah meunoe ka iplueng keunoe. Jadi na aplikasi ngon kalon ukeue keudeh watèe-watèe ka masa tuha. Jadi droen anggap pura-pura teungoh neubeuet uroe nyoe, droen ka jeuet keu guru 10 thôn ukeue. Na 10 thôn ukeue, na nyang 7 thôn teuk ukeue, na nyang 5 thôn ukeue teuk. Nyoe pura-pura nyang hadir lam meuseujid beungoh nyoe, nyoe meumandum dewan guru, karena teungoh tabeuet adab teuntang dewan guru. Amin kheun. Ya. Wal makna bi tarhil masail, bermula maksud, nah, peue faedah bi tarhil masail, dengan mengajukan beberapa masalah. Seorang guru jangan hanya duduk membaca kitab saja, tapi juga harus mengajukan beberapa masalah kepada murid. Maksud dan tujuannya, annat taliba rubbama istahya min qaulihi lam afham. Sesungguhnya seorang santri terkadang-kadang merasa malu min qaulihi, daripada mengatakan lam afham, aku belum paham, aku belum mengerti. Nyoe biasa han jeuet peugah malèe. Ya kan, ci peurasa maséng-maséng keudroe dalam lokal. Han jeuet peugah bak guru, pulom nyoe ngon gurèe nyan taseugan. Pulom nyoe tanyoe ureueng rayeuk malèe, pulom lam lokal kayém ibeukaru lé ureueng. Pulom na pernah ipeulunco teuh, dibuli, ha, macam-macam lah dum. Jadi untuk tajak peugah hana muphom lom, malèe. Ha. Maka ketika lé santri merasa malu untuk mengatakan lam afham, aku belum paham, maka inoe keuh leutak tugas seorang guru harus geuajukan masalah atau pertanyaan lé guru. Ha, karena memang dari murid hana, han geuteujeuet malèe. Dari guru geuawali. Imma li raf'i kulfatil i'adah anis syekh. Adakala faktor merasa malu untuk mengucapkan lam afham, li raf'i kulfah, untuk menghilangkan rasa berat mengulangi, membebani, untuk menghilangkan membebani i'adah, membebani mengulang daripada guru. Jadi na rasa kadang-kadang bak sidroe murid, nyoe meuteuulang lom bak gurèe sayang teuh. Meurok taeu sang nyoe mantong. Nafah-nafah geuh karab habéh bak surah kitab. Nyoe beutôi tapeugah hana muphom, taulang lom. Sayang dah lah ka keuh, peugah ka muphom lé. Padahai hana muphom. Kan biasa lagèe nyan. Meuseu beuet roh bab nyang payah-payah, meuseu bagian mon ajuah ataupun nyang agak payah-payah bacut lam kitab. Meuta gurèe teuh surah, karab teusut nafah-nafah geuh bak surah kitab. Maka han trok até lé teuh murid taulang, taulang lom. Sudah peugah nyoe hana muphom lom gurèe, mata nyang ka geupeugah nyan hana muphom lé. Ulôn tani baca tai dalam, mata luwa hana putôh. Dibaca tai dalam lom. Mata meusurah dasar gohlom putôh, tani tanyong ata muskil lom. Ka keuh bak sayang-sayang lagèe nyan ka keuh. Bèk neuulang lé keudeh. Peugah yue ka muphom. Keudeh bèk buet gohlom muphom. Ha. Nyan bisa jadi karena faktor nyan, karena sayang i membebani untuk yue ulang bak gurèe. Meuhana teuk yue ulang lé. Au li dhaiqil waqti, atau ka sempit watèe, terbatas watèe. Ha, na ladôm ureueng seumeubeuet, le that akai geuh. Ha, gohlom baca kitab ka geupeugah nyoe tanyoe, lôn na ho lôn jak, na khauri lôn, hanjeuet trép siat sagai. Ha. Ada peureulèe bèk le that pertanyaan. Jadi bèk le that pertanyaan geupeugah meukarat. Tiep-tiep uroe meukarat, geuék singoh pih meukarat. Uroe nyoe pih jak bak khauri. Singoh pih jak bak khauri, lusa na ureueng meuninggai. Tapi sempit watèe, hana nyang na luwah watèe saboh. Ha, nyan na ladôm gara-gara nyan. Au haya'in minal hadirin, haya'an minal hadirin, karena merasa malu daripada ureueng-ureueng nyang hadir, malèe deungon lé gob. Nyan nyang umum jih meunyoe bak santri gara-gara nyan. Malèe pulom meunyoe mantong ubeuet, mantong aneuk miet. Ha, malèe untuk beudôh jak teumanyong. Au kaila tata'akhkhar qira'atuhum bisababih, atau supaya tidak terlambatlah bacaan mereka itu hadirin bisababih, dengan sebabnya si murid bunoe, dengan sebab ucapannya murid lam afham. Icukéh ikheun lé ngon nyang ka muphom. Ha, bèk that teumanyong lé, hai jak-jak kitab kheun. Ha, lusa kapré, aneuk mudé beutrok bak pasai. Jadi kadang bak tapeutimang hana mangat ngon nyan, ka keuh hana teumanyong, hana muphom lom. Ha. Alasan, faktor hana geutem merasa malèe daripada mengucapkan lam afham. Adakala karena tidak ingin membebani guru, adakala karena terbatas waktu, adakala karena malu daripada orang lain, orang ramai, atau supaya tidak terlambat membaca kitab, tidak menghambat proses pembelajaran dengan sebab menanyakan sesuatu yang belum dipahami. Maka karena hana memungkinkan dari murid, inan keuh payah geuajukan oleh guru masalah ataupun pertanyaan untuk bisa mendeteksi oleh guru sejauh mana pemahaman dan daya tangkap murid dalam menerima pelajaran. Maka jih meunyoe jameun, yoh beuet-beuet lôn hana tes guru nyan. Tes guru untuk jok glah hana. Jeuet tatanyong bak gurée droe langsung. Karena emang meunyoe beuet jameun geutudum dum na keumampuan daya tangkap murid oleh guru. Tatanyong bak gurée mantong, "Teungku, lam glah droeneuh soe na sidroe nyang jeuet tajok keu gurée glah peuet?" Tunyok eunteuk, "Si pulan." Ha, meunyoe keu gurée glah dua, "Si pulan." Ha, meunyoe keu gurée glah sa, "Si pulan." Uroe nyoe karena ka terus-menerus sistem belajar jih, guru hana geu-open kiban sikap murid, geubaca mantong kitab, tatanyong bak gurée, "Soe lam glah droeneuh nyang jeuet tajok untuk glah peuet sidroe?" Mana that turi lôn, that tu'oh dum na jeuet awak nyoe nyan. Sehingga karena lé gurée droe hana that geutu'oh lé, maka payah tates. Ha, nyan hana tes-tes guru untuk meurumpok kitab. Nyan na ujian lagée teuk ureuëng nyan, nyoe lom glah, na ujian lagée teuk, ikot tes lom. Jadi han sép ujian teuh glah nam, glah tujoh mantong. Nyan inoe kon glah nam, glah peuet, glah limong. Na ujian lagée teuk lom watée keuneuk meurumpok lokal. Macam hana, tinggai tatanyong bak gurée sagai. Sabab gurée rata-rata ék geuingat mandum, ék geuzabet dum na kecerdasan murid. Karena emang mungkin sering diskusi lam lokal, sering na tulak tarék pertanyaan. Kon hanya menunggu proses penyampaian ilmu daripada guru. Inoe hana lé, kaji payah tapeutes, hana tapeuikot tes lagée nyan, hana tatu'oh dum na keumampuan. Ka, walidzalika qila, dan karena itu dikatakan orang, li syekh, bagi seorang guru, oh, kan. Karena itu qila, dikatakan orang, la yanbaghi, la yanbaghi li syekh ay yaqula li talib, "Hal fahimta?" Tidak sepatutnya bagi seorang guru bahwa berkata ia bagi seorang santri, "Hal fahimta?" Adakah engkau telah paham? Illa idza amina, kecuali jika aman guru daripada ucapannya si murid, "Na'am," qabla ay yafham. Teuka kalon murid lugu. Ha, kana ureuëng lugu lom lagée na lam até meunan ju hana ipeuteun-peuteun. Teuka kalon murid lugu lagée na ipeugah hana isom-som, nyan jeuet tanyong, "Ka muphom?" Ha, abak jih hana, hana ju. Ladôm tanyong, "Ka muphom?" Kana ka tanyong, "Ka muphom?" Malée ka. Malée gohlom. Mana ladôm murid tanyong, "Ka muphom?" "Hana muphom lôn, Teungku." Peugah siatôi, "Ikei cibangai ku ngon." Nyan meunyoe lagée nyan, nyan mantap. Nyang paih beulagée nyan ureuëng beuet jih. Tanyong na muphom, nyang muphom peugah muphom, nyang hana peugah hana. Kaji kadang-kadang meunyoe keu glah sa, glah dua nyan harôh guru nyang batat-batat bacut. Ha, jeuet guru-guru saleh. Sabab kon peureulée wirid lam glah. Lam glah kon tajak wirid, ha, kon tajak tawajoh lam glah na. Jadi beujeulaih-jeulaih tanyong ju. Tawajoh meuseujid keu lam lokal. Trok lam lokal pih tawajoh eunteuk. Seungab heuning keudeh watée beuet. Teungku pih heuning, teungoh geupike ban surah, murid pih heuning sampai teungeut ju. Di lam lokal jih hana tawajoh, tawajoh lam meuseujid, bèk teungoh beuet tawajoh. Ha, di meunyoe lé gurée geurasa aman daripada ucapan si murid, "Na'am qabla ayafham." Nyan bèk na'am tok, na'am qabla ayafham. Makna jih meunyoe kira-kira lé tanyoe gurée meurasa aman, han sampai seuôt lé murid ka muphom padahai gohlom muphom, nyan jeuet tatanyong, "Adakah sudah engkau paham?" Ha, apakah sudah paham? Tapi meunyoe teukeudi hana aman, ha, bisa-bisa nyoe ikheun ka muphom, padahai ubé buet gohlom, nyan han jeuet tanyong ka muphom. Jadi payah tanyong lam bentuk pertanyaan. Nah, taciptakan masalah, ciptakan masalah yang na berhubungan dengan pembahasan yang tengah tabahas. Itu dari inan dapat tapahami, oh, jih ka muphom surah. Oh, jih gohlom muphom surah nyan. Jadi guru nyoe harus beulihai, harus beucerdik, harus jeli dalam melihat dan kondisi murid. Fa illam ya'man min kadzibih, maka jika tidak aman guru daripada kebohongannya murid, lihaya'in, karena faktor malu atau bukan malu seperti yang telah dijelaskan di atas tadi, fala yas'alhu an fahmih, maka jangan menanyakan oleh guru akannya murid tentang pemahamannya si murid. Li'annahu rubbama waqa'a fil kadzib, karena terkadang-kadang murid tersebut terjerumus dalam kebohongan dengan ucapannya si murid, "Na'am." Ha. Jadi meunyoe geukalon nyoe sang awak nyoe le bagian isom, hana ipeugah lagèe na. Tapeurati keadaan, tapeurati kondisi murid, le ipeugah kon lagèe na, le isom. Ha, peue keuh karena malèe atau karena ya atau karena faktor yang lain, nyan berarti bèk tatanyong lé peue ka muphom atau hana. Karena makin brat tatanyong nyan makin meusulet. Ha, makin ipeugah, "Ada yang ka muphom ka, sabe ka," padahai ubé buet gohlom. Ha, lima qaddamna. Ha, karena barang telah kami jelaskan di belakang akannya barang minal asbab, pada segala sebab-sebab yang bunoe. Bal yatrah alaihi masail, tetapi mengajukan atau melempar di atasnya murid akan beberapa masalah. Jadi langsung mengajukan beberapa soal kepada murid, jangan menanyakan apakah kamu sudah paham atau belum. Sebagaimana telah kami sebutkan akannya. Fa in sa'alahu syekh an fahmihi, faqala na'am, fala yatrah alaihil masail ba'da dzalik ila an yastad'iyat talib dzalika. Maka apabila menanyakan akannya si murid oleh guru tentang pemahamannya si murid, maka menjawab ianya murid, "Na'am, sudah paham," maka jangan mengajukan di atasnya murid akan masalah-masalah sesudah demikian, kecuali bahwa meminta oleh si murid akan demikian. Nyoe watèe tatanyong bak murid ipeugah ka muphom, nyoe kira-kira dari jawaban jih nyan hana berbohong, hana sulet, nyan bèk lé tajak lempar pertanyaan laén nan, ka jeuet nan lé. Sabab jih meunyoe talempar laju-laju pertanyaan, tu bisa jadi ata awai gohlom muphom ka tatanyong laén lom. Sabab na ureueng ladôm barô muphom bacut, dan teungoh di loading lé na. Ha, gohlom gèt loading, lambat loading bacut. Jadi teungoh loading-loading ata phon, ka tatanyong laén lom. Ata awai gohlom loading, tapi loading laén lom. Adak bak aplikasi deh, meunyoe meusigoe that le that pu taloading kan hang keunan. Ha, nyan bèk sampai hang ureueng beuet. Jadi watèe geukalon lé guru, oh, nyoe ka muphom jih, tapi teungoh loading lé, teungoh resapi lé peue nyang tapeugah nyan. Maka bèk geulempar lé masalah nyang laén nan, kecuali meunyoe ka itanyong keudroe lé murid. Lihtimal khajlih bi zuhuri khilafi ma ajaba bihi. Karena na kemungkinan merasa malunya si murid dengan nampak sebalik barang yang telah dijawab oleh murid dengannya barang. Karena meunyoe tatanyong lom, deuh that salah dijaweueb ata nyang tanyoe tanyong, ipeukhem lé ngon. Bah ipeukhem lé ngon, na ladôm ureueng malèe, merasa dibuli, merasa dipeulonco, sampai trok bak tingkat han ék geujak beuet lé. Trok keunan geujaga etika ketika mengajar seorang guru kepada murid. Ni harus perhatikan. Bèk sampai faktor han ék jak beuet gara-gara peulonco, peulonco lé ngon. Peulonco jeuet hana geutham untuk, peue kheun, riazah kheun. Peulonco ureueng untuk riazah, untuk riazah mental. Untuk riazah mental ureueng. Untuk takalon mental bèk mudah that peue kheun, merasa rhot seumangat watèe saat ipeusalah lé ureueng laén. Hana masalah meunyoe tujuan untuk riazah, tapi meunyoe tujuan untuk tabuli, tabuli ureueng sehingga tapeumalèe jih lam kawan, nyan dosa teuh. Tapi meunyoe tujuan untuk riazah jeuet, meunyoe latihan, meunan sabe-sabe latihan. Bukan tiep-tiep uroe latihan. Ada tiep-tiep uroe latihan. Kumaha teuh sabe-sabe latihan, tiep uroe latihan. Latihan jih tiep-tiep sigoe, kon tiep-tiep uroe. Peulonco ureueng latihan jih tiep-tiep sigoe untuk tapeukuat mental. Bèk mudah that mengalah, bèk cengeng keunan. Nyang jeuet keu santri nyoe jih han jeuet cengeng, harus biasa udép keras. Tanyoe santri nyoe dumpu-dumpu harus hidup, ha, han jeuet mati. Nah, lôn peugah awai, hidup aku, peue makna hidup? Ha, cuma lé, jeuet cit, hidup aku, adak balée pih hidup, ba hidup. Nah, ladôm nyoe ureueng cengeng, karena ka biasa manja lam keuluwarga, barô trok dayah cirét dua uroe, maté ku dayah lagèe nyoe. Sabe-sabe maté bak babah. Ha, Teulat pajoh peue pih maté daya, trok mak, ha, nyoe lagèe nyan sabe maté ku kheun. Nyoe lagèe nyan sabe maté ku. Nyan cengeng kheun. Jadi seorang santri harus menjadi pribadi yang hidup aku lam kondisi barang ka kiban mantong harus hidup aku. Bèk beuo-beuo ka mati aku lé. Mati aku. Lagèe nyan sabe maté ku. Hana nak cok maté ku. Tapi sabe maté bak abah. Maté hantom, maté sabe. Nyang hantom peugah-peugah maté, maté laju. Nyang gadôh peugah-peugah maté, hana maté-maté. Ha, di santri nyoe jih bèk cengeng na jeuet keu santri. Nyan meunyoe tujuan untuk membentuk karakter, membentuk mental kan, nyan hana peue-peue tapeulonco sigoe. Peue kheun PLP, ya, ha, bahasa jameun keu PLP. PLP nyoe peue? PLP singkatan dari peulop puem. Peulop. Di peulop puem kan kita peulonco ngon gai peulop lam puem, ya. Lé soe nyang wadak bahasa peulop puem nyan, hom cit. Wa yanbaghi li syaikh an ya'mura talabah bil murafaqah fid durus. Dan sepatutnya lom bagi seorang guru bahwa memerintah akan santri bil murafaqah fid durus. Murafaqah nyan belajar bersama atau kelompok. Ha, geujue siaga enteuk nyang geuyue mulang, ka meusapat dibuet kelompok. Kamoe jameun na buet kelompok, teubiet bak Ayah Sop tanyan beuet kitab Baikuni, beuet beungoh, geubagi dua boh ju kelompok. Ha, tanyan berarti Abah Nisam, Abi Hatta, tanyan mantong inoe. Peugöt dua boh kelompok belajar, belajar enteuk. Teu saboh-saboh kelompok na 10 droe, belajar na leubeh keudroe-droe. Enteuk singoh geuhôi lé guru, geuyue ulang, enteuk geutunyok lam kawan 10 droe nyan soe meuwakili. Ha. Tanggong jaweueb enteuk surah jih. Nyoe na peurtanyaan dari keulompok laén, tajaweueb. Meunan cit tanyoe ajukan peurtanyaan keu keulompok saboh teuk, atau dari keulompok saboh teuk keu geutanyoe. Ha, nyan murafaqah kheun. Murafaqah fid durus, belajar bersama atau berkelompok. Nyang geuyue peugöt sinan. Kama sayati, sebagaimana barang lagi akan datang, insya Allah, jika kehendak Allah Taala. Wa bi i'adati syarhi ba'da faraghihi fima bainahum. Dan sepatutnya bagi seorang guru lom bahwa memerintah ianya guru dengan mengulang penjelasan sesudah selesainya penjelasan meunoe, fima bainahum, pada barang di antara mereka itu santri. Jadi geuyue ulang, lheueh geujelaskan geusyarah lé guru, geuyue ulang. Ha, aci syarah siat. Ha. Aci peugah ata nyang ka lheueh lôn sampaikan nyoe. Itu geuyue ulang lé bak ureuëng laén. Nyan harôh geuyue untuk geutes keumampuan. Liyasbuta fi azhanihim, supaya kuat dalam zihin mereka itu, dalam ingatan mereka itu para santri. Wa yarsakh fi afhamihim, dan supaya kokoh dalam pemahaman mereka itu santri. Wa li'annahu yahussuhum ala isti'malil fikri, dan karena bahwa sungguh yang demikian itu dapat mendorong mereka santri ala isti'malil fikri, di atas mempergunakan pikiran, wa mu'akhadhatin nafsi, dan menekan nafsu, bitalabit tahqiq, dengan mencari sesuatu yang pasti atau mencari ilmu yang pasti atau ilmu yang kokoh atau ilmu yang ka mantap. Ha. Jadi tujuan daripada geuyue belajar kelompok, tujuan daripada geuyue ulang syarahan nyang ka lheueh disampaikan oleh guru, untuk menguatkan ingatan santri, untuk mengokohkan pemahaman santri, dan untuk mendorong santri mempergunakan pikiran. Ha, bèk hana asah pikiran. Bak belajar kelompok, pasti nan na diskusi kan? Ha, ketika ka sering diskusi, ka teuasah pikiran. Dan untuk muakhadzah nafsi. Muakhadzah nafsi bitalabit tahqiq, tapaksa, tahukum, tatekan nafsu tanyoe untuk mencari sesuatu yang pasti. Karena ilmu nyoe meunyoe hanya tadeungoe sepintas, bisa jadi keu lagèe nyan. Kadang-kadang nyang disampaikan lé gurèe nyan ketika taajukan pertanyaan, bak gurèe kan manusia cit, na mawoe cit nyan. Ka masa watèe ka jeuet gurèe hana mawoe-mawoe, mawoe cit. Ulôn gurèe-gurèe nyang ka peurokon, hana meukawen-meukawen keunan. Nyang tamah mawoe lom. Ngon ka abéh meukawen di meusaboh lokal, gobnyan gohlom. Lam letting nyan gobnyan sagai tinggai sidroe. Nyan kobra mawoe. Nyan le nyang peue geupeugah dum mata hana pasti nyan. Kadang-kadang meuka geupeugah ju, meuka geusurah ju kitab. Jadi ngon seubab tatanyong, ngon seubab tadiskusi, gobnyan pih sadar enteuk, "Oh, na salah maksud lôn keu lagèe nyan." Pasti enteuk akan geupeue istilah jih, geukoreksi lah peue nyang geusampaikan lé gobnyan. Deungon seubab ka geukoreksi, tanyoe menghasilkan sesuatu nyang ka tahqiq, nyang ka pasti. Jadi jiwa tanyoe harôh tapeubiasa, tatekan untuk mencari sesuatu yang pasti, bék sesuatu yang masih diragu-ragukan. Termasuk mencari ilmu, watée na nyang ragu-ragu, hana that muphom, tapeupasti, tajak bak ureuëng nyang leubeh peumahaman untuk memastikan. Bék ta awai that tapeualah nah. Biasa ureuëng tanyoe kana beu-o diskusi, beu-o bak lop kitab, alah ka jeuet lagée nyan dilée nyan. Toh na saboh bahasa teuk biasa ureuëng untuk sementara ka meunan lé surah. Pajan sementara ho. Kiban sementara, singoh ka tawoe gampông, kiban sementara. Singoh hana lop lé, ka beuet bak laén lom. Kira singoh hana beuet bak sot hom. Nyoe bak peugah untuk sementara lé meunan surah. Hana sementara-sementara, jipeupasti pun sementara-sementara. Meunyoe ata hana meutuléh lam kitab, jeuet tapeugah untuk sementara lé dan tarumpok laén. Meunyoe ka meutuléh lam kitab pun sementara lom. Ka tabeuet kitab, tabaca dari A, dari pasai phon sampai habéh pasai, mantong untuk sementara. Hana sementara-sementara jih meunyoe ata nyang kana. Ata nyang gohlom na jeuet. Keuneutanyong ata hana meutuléh lam kitab. Atau huköm-huköm nyang kadang-kadang lam kitab jarang geubahas. Nyan jeuet tajaweueb nyoe untuk sementara jawaban jih meunoe. Meunyoe ata nyang ka tabaca, ata nyang ka lôn baca bunoe mulai dari As-Sabi'u sampai nan, jeuet lôn peugah lôn nyoe untuk sementara lé meunoe surah. Nyan jeuet meunyoe lagée nyan surah, ureuëng deungoe berarti hana yakin, hana tahqiq, hana pasti. Oh, berarti nyan surah sementara. Entah lagée pejabat, na pejabat sementara, surah pih na surah sementara. Hana surah sementara jih, surah kitab pih na surah-surah sementara. Dumpu sementara. Ha, nyan salah saboh hikmat daripada geupeurintah santri lé gurée bunoe untuk mengulang kaji atau belajar kelompok.